Uthulelwe umnqwazi ngegalelo lawo kwicandelo lomculo amagqala amabini omculo kweli, uDoc Shebeleza noWinnie Khumalo kwinkonzo zomngcwabo zawo ezohlukeneyo. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal aphanda intsusa mabandla yokubulawa kwabantu abathathu eNtuzuma ngale ntsasa. You know the type of game, what it means for us to take the team to the next round, and everyone is ready. The whole week everyone has been working hard. Imamelodi Sundowns idinga ukudlala ntanganye ngomso kumdlalo wayo weCAF Champions League neAS FAR Rabat yaseMorocco xa ngabe ifuna ukuzibekela indawo kwi-quarter finals zale tumente. Singonondaba benu sineqolo nqele eziteketeke ukanti ke ndiziphaka noPhumza Sikhumba ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Abahlobo nezalamane bathe ndlela ntle namhlanje kwemvumi ebikwa ngumdlali kamabonakude uWinnie Khumalo eSoweto. OkaKhumalo usweleke kwiveki ephelileyo emva kwengulo emfutshane eneminyaka engama-51 obudala. Usapho lumkhumbule njengomntu obenobubele ethanda uThixo. uWinnie Khumalo wazakhela igama kwelicandelo lomculo eselula waba nendumasi ngakumbi ngeculo lakhe elithi Live My Life. Akaphelelanga apho ke wabonakala nakwimidlalo kamabonakude. Izithethi zitshintshiselene ngeqonga zibalisa ngomzila wobomi bale mvumi. uWinnie umntwana kade edleka nambona uhlezi ahleka ngekhathi zonke ahleke umntana kagogo lo ngoba neculo kade wakacula ngogogo wakhe athi uyamthanda ugogo wakhe ubonga konke ugogo amenzele kona. Inhlanhla ngaba nayo ukuthi ngilibone iculo kaSiswini leli I just want to live my life likhula phambi kwethu ngoba lenziwa sikhona salibona futhi likhula. uWinnie ke mayengena ngale ngoma kwakuvele nje ihlwele zemlandele mangena emotweni wayidume ngale ndlela leyo ongakazi uyibone noma stage ngimbuke ngim-admire uSiswini ukuthi hayibo Winnie wasiwenza kakhulu kangaka kanti ngangazi ukuthi nami ungizalela intombazane ezongiphe lami iculo and nami azoyenza ukuthi mangena emotweni nami bangilandele wangizalela uRithabile senza na ingoma ebiza umlilo. Usodolophu wesixeko saseGauteng uDada Murero ulincomile igalelo netalente yalo kaKhumalo. As the executive mayor in the city of Johannesburg, in this regard, I would really like to make a clarion call to all the artists and producers to continue to produce talent in the city of Johannesburg. Kambe iqala lemvumi kwanomdidiyelo uChico Twala ukhafula amadangatya iphefumla ngempatho yemvumi nakubeni zinegalelo kwelicandelo. Winnie needed a medical aid. Our sector, the music industry, generates annually more than 8 billion rands. But 90% of the money we generate goes to our employees who administer our money. They have medical aids. They have all the benefits. What we have is burial aids. uWinnie ushiya ngasemva abantwana bakhe ababini uThando noRithabile kwanabasukulwana abathathu umphefumulo wakhe uphumle ngoxolo. Thank you very much. Uchazwe njengombumbi nomthandi wosapho nabantu ongasekhoyo kena uDoc Shebeleza. Lemvumi yeKwaito ibekwe kwikhaya layo lokugqibela kumadlaka aseWest Park eGauteng namhlanje. uShebeleza njengoko besaziwa ngogxa bakhe ubhubhe eneminyaka engama-51 obudala. Lemvumi iphumelele amabhaso amaninzi isweleke ngolwesine weveki ephelileyo emva kokugula ixesha elide. uDoc Shebeleza uzibalule kwezomculo ngo-1995 ngecwecwe lakhe elinengoma ethi Gets Getter. Ukusukela ngoko waqhubeka nokuquqisa kwiKwaito ngengoma ezidlubhedu ezifana ne-Ebumnandini, Amantombazana kunye nengoma ethi Ingagara ukubalula ezimbalwa. Ukanti usapho lwakhe luthi liphulukene nombumbi wosapho. We were blessed. So
o re rutile something gore family is valuable, family is very important. Ukanti oxa bakhe bathe bazityandigila ngeliqala. Akuluzanga ifamily kuphela, siluze sonke nathi emculweni nalabo abantu bebasiza nabo baluzile. He carved his own niche, and that is why he remained relevant from that time until his last day. Kubhlungu to lose bathini ubuti idaima umngane. Embongiyelo umzwakhe Mbuli uthi ukuxhatshazwa kwemvumi namagcisa eli isengumcelimngeni. Where is Dr. Shebeleza today? You have politicians that will come with beautiful speeches here. South Africa, you have value when you are dead. You are contemptuously treated when you are alive. Only the dead receive more flowers than when they are alive. Umphathiso wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton Mackenzie uvakalise umbulelo wakhe kuShebeleza ngegalelo lakhe kwezomculo. uMackenzie ukwavakalise ukudandatheka kokuxhatshazwa kwamagcisa. Artists in this country are not known as workers. Artists in this country is number one when it comes to exploitation. They are being exploited by everyone. Artists in this country, how they've survived, I don't know. Konyaka ka-2018, uDr Shebeleza wawongwa ngewonga elimncomayo ngegalelo lakhe kwicandelo lomculo iMzantsi Kwaito Awards nakwi-House Music Awards. Uye wazibandakanya nakumsebenzi wokunikela ngokusebenzisa umbutho wakhe ongenzi nzuzo, i-African Musicians Against HIV and AIDS. Basazibuza imibuzo abahlali kwingingqi ezingqonge iNtuzuma eThekwini KwaZulu-Natal emva kwesiganeko sokudutyulwa kubulawe amadoda amathathu ngalentsasa. Abahlali bathi bave izithonga zompu ngentseni bathe bakuphuma babona abahlobo abathathu bequnquluzile. Ukanti ke amapolisa KwaZulu-Natal azingela abarhanelwa ngokuphathelene nesisiganeko sokubulawa kwalamadoda amathathu. Basothukile abahlali baseNtuzuma emva kokuba bevuke ngemizimba yamadoda amathathu idutyulwe yabhubha kufutshane nendawo yentselo kule ngingqi. Amalungu osapho anxunguphele emva kwesisehlo. Kusho ukuthi kube khona la kade behleli khona ongezwani mhlawumbe babanjwa inkunzi ngoba uma ubuka indlela abadutyulwe ngayo abantu laba bafike bahlaliswa phansi base bayashawa ubabona beleli side elilodwa nje. Yilokho nje ukuthi ngeke sichaze ukuthi kukwenzekini ngoba namanje masibuza komakhelwane akekho uphuma ukuthi ngibonile kwenzekini futhi kulukhunika abantu bakhuluma ukuthi siya suspecta nathi we are not sure ngendlela abalele ngayo ingathi abantu ababebekiwe phansi ngoba if bebebaleka ifanele bebawe ngokuhlukana. Ukanti inkokheli yasekuhlaleni uSiphamandla Mazibuko ithi ngabantu abalishumi ababuleweyo ngentseni yanamhlanje. It's unfortunate that the crime it's very high in this area and it touches Inanda Ntuzuma Kwamashu. As you saw the stats of SAPS that the crime is very high. So we are so concerned as religious leaders. So we are saying that the police can work together so that we can fight against this because it shows that it's crime that revolve around this area. In the morning at 6 o'clock I was around at Bambai and 5 people were killed there. As a community leader, then I was concerned also. So it's quite worrying. Then when I come to this area at Kwamashu Ipo, 3 people died also. And one when you're moving on top next to Malambane, one guy was shot also. So the gun killings in I think in one day, it approximately goes to 10th. It's quite worries us as community leaders. Kusakhangelwa abarhanelwa abenze esisiganeko. Okuzakuthi gangoku amapolisa awakabambi mntu. Isigqeba esiphezulu se-ANC sinqubanisa inhloko kule mpelaveki eBoksburg ekuruleni ukuxoxa ke ngesikhokhelo sephondo laKwaZulu-Natal nelaseGauteng. Okukuza emva kokungaqhubi kakuhle kwe-ANC kulamaphondo kunyulo lukazwelonke nelamaphondo nobelubanjwe kulonyaka ophelileyo. Emva kokungaqhubi kakuhle kwe-ANC kunyulo likazwelonke kunyaka ophelileyo eGauteng naKwaZulu-Natal, isigqeba esiphezulu salombutho sibe nendibano kwintlanganiso entsukumbini yokufakana imilomo ngekamva lekomiti ezilawula kulamaphondo.
three options that were initially punted in that assessment diagnostic report, which the option of maintaining the status quo and continue with the work we're doing and rebuilding the organization and renewing the organization anyway. That would be the first option. The second option, the option of what we call reinforcing the existing PECs in particular by bringing in the ANC's brains trust in those provinces. Option 3 being the option of a total disbandment of the two provincial executive committees. Usomlomo we-ANC uthi baza kuhambela onke amaphondo ukunika ingqwalasela kwiziphene ezikhoyo. This is not just a focus on Gauteng and KwaZulu-Natal. The plan of the National Executive Committee is to go into each of the provinces in a more detailed manner than we've done in the past. So it's important to clarify that there are a number of weaknesses with some of our provinces that can be overcome, some of which are a product of our own weaknesses, some of which are a product of developments in the country and in the world, and how we need to position the ANC, including on the ground. Kambe usosiba jikelele walombutho uthe baza kunika incazelo emva kwengxoxo zabo kwezinhlanganiso. In relation to what really obtains in these provinces in our analysis, meaning a perspective of what happened, will be shared with you after the discussions and the resolve of the National Executive Committee. So today we are here and we will give the report of the NWC and the options to the NEC to debate and take a decision. Ukanti sisigqeba siza kuqhubeka sihlale nangomso. Bayabongozwa abanini besiphaza shops eDelft eKapa ukuba rhoqo bavale ngentsimbi ethoba ngokuhlwa njengendlela yokuzikhusela. Okulandela ukwanda kweziganeko zolwaphulo mthetho zokubulawa kwabantu ngenxa yokuba benyanzeliswa ukuba bahlawule imali yokukhusela ivenkile zabo ngenkani. Abanye abanini bevenkile bathi inyuke kathathu imali abayihlawula konqevu susela oko bebhalise ngokusemthethweni amashishini abo. Baphila ubomi bentshontsho somashishini baseDelft ngenxa yokundlandlathekiswa ngonqevu. Omnye wosomashishini bezipaza shop uthi waqeqediswa wathathelwa imoto yakhe. One of the guys I was dropping while I was on my way home, and dropping the guys, and then they throw stone on my bakkie, and then they took my bakkie and me. And yeah, the crime is too much in this area, and not only in Dialef, it's everywhere in this country. Because sometimes they attack for you, sometimes the criminal is everywhere in this country, not only foreigners, but also South African people. Crime is too much in this area. Usihlalo wePolice Forum uthi xhaphakile into yoqeqediswa kosomashishini eDelft. Delft is quite a big area, and it is rife with extortion. If you look at currently in our area, most of our crimes, and I can say as a community police forum, there was a lot of other avenues that we looked at and see how we can curb this type of crime in our community. Amapolisa kweliphondo akhuphe umyalelo othi azoqinisa ukhuseleko kwiindawo ezinezipaza shop ezichaphazelekayo. Iphondo laseNtshona Koloni lelinye lamaphondo athe gqolo ngolwaphulo mthetho ingakumbi ukubulawa kwabantu. Ibise Kings Beach eGqeberha eMpuma Koloni iKimberley Diamond Cup Grand Slam namhlanje nalapha abantu abatsha bebekhuphisana ngeskateboards zabo. Kwaye ke bebesethubeni lokufumana ibhaso lemali eyi-100,000 rands. Lo msitho utsale ulutsha oluphuma mbombozone zeli kwaye lo mlenze waseGqeberha kukuzifumanela indawo kumagqibela kaNqoyi olukhuphiswano nolukuzawubanjwa eKimberley eMntla Koloni. Nalapho ke ophumeleleyo ezakuba sethubeni lokuhamba nemali engange-200,000 rands. Abaququzeleli balomnyadala bathi bachongela umdlalo ongaqhelekanga kakhulu ngenjongo yokuqaqambisa izakhono zabadlali beskateboard kunye nokuzisa amathuba eMzantsi Afrika nokutsalela abantu kwiphondo laseMntla Koloni. I think as a province we have identified it as a niche that we can use to actually attract people to the Northern Cape, to position the Northern Cape as an extreme sport destination. Yeah, so we are using skateboard as one of those sort of activities. And yeah, we're excited to be here today presenting the Kimberley Diamond Cup Grand Slam
which is a qualifier actually for the Apex event that will be happening in Kimberley on the 21st and the 22nd of March. Umdlali we-Olimpiki oneminyaka eli-19 ubudala uBoyipilo Awa uthi ukuthatha inxaxheba kulo mdlalo liphupha lakhe. I just started for the enjoyment that I was getting out of it, and somehow I've been able to travel the world. I've been able to do so many things, I didn't expect that for myself, and seeing it all happen, I'm just grateful. I'm just in a place of gratitude for everything. Njengoba isiya ngokukhula amathuba kulo mdlalo, abantu abatsha bathi oku kuyabavuyisa kakhulu kuba nenkxaso evela kwintsapho zabo iya iqina. I am competing in this contest, very excited. And yeah, it's really nice because my family's here and it's the first time they're seeing me skate because they've been hearing about Josh that skates. And now it's lucky to have them come watch me and support me. Umdlali ozokuphumelela kolukhuphiswano uzokuwongwa ngemali elinganiselwa ke-100,000 rand. Ukanti abafikelela kumagqibela kankqoyi baza kuba nethuba lokugqithela phambili eKimberley ngoMarch. Nalapho baza kufumana ithuba lokuphumelela i-200,000 rand. Imamelodi Sundowns idinga ukudlala ntanganye ngomso kumdlalo wayo we-CAF Champions League ne-AS FAR Rabat xa ngabe ifuna ukuzibekela indawo kwi-quarter finals zale tumente. Umqeqeshi we-Sundowns uMiguel Cardoso uthi iqela lakhe liwulungele lo mdlalo kwaye lizokwenza konke okusemandleni ukudlulela kumjikelo olandelayo. Imamelodi Sundowns nekwindawo yesibini ku-Group B we-CAF Champions League idinga ukudlala ntanganye ukuze idlulele kumjikelo olandelayo we-knockout stages. I-Brazilians zina 8 points emva kwemidlalo emihlanu. Abadlali bathi bayaqonda ekumele bakwenze ngomso. We know the type of game, what it means for us to take the team to the next round. And everyone is ready. The whole week everyone has been working hard. And we are ready for the hard work that we are about to display tomorrow. Umqeqeshi we-Brazilians uMiguel Cardoso uthi awuzukuba lula lo mdlalo kodwa baza kulwa kude kuqhumuthuli. We know that a draw in the end makes us go through to the next round, let's say. But in the beginning there's still 90 minutes to play, so no one can play a match thinking about a result, because usually who plays to draw usually in the end loses. So we have our mindset, we have our idea, our objectives, and we need also to be loyal to our fans, to our club, to our logo. Ukanti lo mdlalo uza kubanjelwa kwibala laseLoftus ePitoli emva kwemini ngomso. Ukanti ke iOrlando Pirates isahamba phambili ngenqaku elinye eqandeni kumdlalo weCAF Champions League nalapho iqubisana neAl Ahly kwibala laseCairo eJiphethe. Make siphosa amehlo kwimozulu yanamhlanje neyangomso. Enkosi kakhulu ke sithe noncuthi kudeska yendaba ndiyabulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna igama lam ndinguthabile Makhapela ndiyintswakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu sawuvula mbukele ekhaya kaloku ngokuphawula ngalo mfanekiso wokuqala ophawula ngamandla ke iziganeko zamvanje kumzantsi Afrika uphela noko imeko phasi yayibona futhi maxongwana phaa ekuseni uba uphaa kulo lonke nje lapho lase-Free State kumazantsi futhi nombindi walo njengaphaya kovelcom nendawo zonke nje zikufuphi kwasekuseni phaya bevuswa lela shumi nje elikhatshwa sisithoba baqhube nemini yabo zezomvula nendudumo kamashumi mathathu nje mbukeli wam abe nesine kanti ke phaya ephondweni lokuqala ke mbukeli kuphaka lokho ephondweni lokuqala ngamaqondo wakho phansi naphezulu ngephondo lasempuma koloni ngamandla futhi kumazantsi welaphondo egqibekha kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngelo shumi nje likhatshwa sisibhozo baqhube beyisonga imini napha komakhanda zimvula nendudumo ngo-28. Nansi bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomselo phondo ke lokumbindi apha eMzantsi Afrika njengapha kumantla walo njengapha koSasolburg kwasekuseni futhi kusanetha futhi kuyaduduma nje yonke laa ntsasa ngeshumi elikhatshwa sisibhozo kodwa ke kuye kutshisa ngorhatya ngamashumi nje amathathu abe nanye kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso ngamandla phaa kwimpuma yalo koBeaufort West kwasekuseni futhi licwengile izulu phaa lihle yonke laa ntsasa bevuswa kaloku lelo shumi nje elikhatshwa siso esasithoba bona ke sebenje nje phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso amantla welaphondo akhona nje amafenge
Cape phaya ko-Uppington kwasekuseni futhi ko-20 degrees baqhube nosuku lwabo lusonga noko ke kucwenga kakuhle phaya futhi ngamashumi mathathu nje abe nesibhozo bukele ekhaya chunam ngokubanzi phaya ephondweni lase-northwest ngomsa amazantsi welapho nomoruleng kwasekuseni futhi kusanetha kusaduduma kuyabaneka nje yonke laa ntsasa ngamashumi abini nje abe nanye naphaa ko-Vryburg ekuseni ngo-18 bona benjenje phaya ephondweni leserhawutini apho sikhoyo amazantsi futhi esprings njengaphalo kwimpuma yelaphondo ngo-17 ekuseni Johannesburg nasethembise Soweto naphaya ko-Alexandra Germiston kwasekuseni phaya kungabanda ngeshumi nje nesixhenxe bukele ekhaya sinyuke ngokubanzi ke sijobe phaa kaloku ephondweni laseLimpopo ngomsa amazantsi walo Thabazimbi kwasekuseni futhi zibikiwe zomvula nendudumo ngamandla naphaa koPulukwane xa unyuka futhi ekuseni kwakhona ngeshumi nje kuthathwa sisibhozo Thoyando kuyacwenga phaya ekuseni kanti sehle njalo ngokubanzi futhi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso phaa kwintshona yalo njengaphaa kaloku eMalahleni phaya ekuseni futhi ngo-17 wehle njalo ngokuthe chu futhi phana nakoluko Emelo futhi kwasekuseni phana se-Standerton kusanetha ngeshumi nesihlanu bukele ekhaya yakho kugqibela nqa kuphaa kaloku ephondweni laKwaZulu Natal ngomsamantla weliphondo phaya ephongo lakwasekuseni futhi akhona nje amafa angephi ephongo lapha ngo-19 naphaa kwimpuma yelaphondo Richards Bay ekuseni ngeshumi nesixhenxe mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoki Ukanti ke ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube elithi Indaba Zethu 163. Siyabuya kwakhona ngomso. Mathonga mnandi.